Faamalo le soifua usi mai o le faafofoga i tala fou a le Radio Samoa. O lafoga i luga o suauu po o fuel excise tax le isi mataupu o lo o manatu le toatele o le a agai i ai le faamamafa a le Taitai o le Itu Agai o Peter Dutton ma lana vaega pe a faailoa i le po ananei i le Palemene le latou tali ane i le Tala Faatatau o le Tupe a le Malo ua folasia i lenei vaiaso. Fai mai le Nine News o le a ofo ane ai e Dutton i tagata palota le folafolaga e 12 masina o le a faaafa ai le lafoga lea, lona uiga mai le 50.8 sene o i ai nei i le lita agai i le 25.4 sene i le lita o le fuel excise. O lona uiga o le a maua ai se faamama-avega mo le aufai taavale. Na faailoa e Dutton i lana faatalanoaga, o tax cuts po o le faaitiitiga o lafoga sa folasia e le Malo i le paketi o ni faiga tau faavalea, a o le faamuamua a latou o lo o ave i le tau o le soifuaga, o le umia o fale o tagata ma le puipuiga o tagata Ausetalia. Pe a ma le 9,000 faila a le Faamasinoga ua aofia i se liki tele o faamatalaga mai le Setete o Niu Sau Uelese. O ananafi na logoina ai leoleo i Niu South Wales e tusa o lea tulaga, ma ua tupu i luga o upega tafailagi le New South Wales Online Registry website, ma o se auaunaga e ofoina ai faamaumauga i tagata na aafia i ni mataupu tau faamasinoga i totonu o le setete. O lona uiga la, o le faitau afe o faamaumauga a le faamasinoga e aofia ai ma poloaiga tau sauaga ma faamatalaga tusia a tagata na faia i mataupu ia, ua aafia uma i faamatalaga ua liki atu ma mafai ona silasila i ai tagata. O lo o ua faagasolo i le taimi nei le suesuega i lenei mataupu pe na faapefea ona tupu, ma ua fautuaina tagata o lo o aofia faamaumauga i le faaletonu lea, ia fai ane ni a latou lipoti i le Report Cyber. O le maliu o se tagata ua mafua ai ona faaleaogaina le koniseti tele i Melepone, le International Comedy Festival. Ua lipotia mai o lea tagata na maliu a o faia le faaaliga i lona uluai po anapō, ma ua taua i lipoti o le Palais Theatre i St Kilda na faia ai le faaaliga, ae valaau ane ai le fesoasoani faavavave po o le ta o le 9 i le po anapō ina ua tulai mai le faaletonu. Faailoa e leoleo, e leai se isi o masalomia i le maliu o lea tagata, a o lo o faatalia foi faamaoniga po o ai tonu. Peitai o le mea mautinoa ua faaleaogaina le festival, ma ua faailoa e i latou na tuufaatasia o le a fesootai i tagata uma ua maea ona faatau a latou pepa. Toatele ua faaalia le faanoanoa i le tulaga ua oo i ai, aemaise le aiga o se tagata ua maliu. Na faafetaia foi e le toatele le faaiuga ua faia e ui sa umi se taimi o talitalia le festival peitai ua faailoa foi nisi finagalo i luga o upega tafailagi e le i fiafia i le faaauau pea o le faaaliga i le po anapō a o faia galuega laveai mo le na aafia. O lo o galulue leoleo i le suesuega a ua taua le tau o le pepa matamata e mai le $73 i le $199 le tagata. O lo o faaauau pea galuega a leoleo ma le aulaveai i le faalavelave na aveesea mai ai ni tino maliliu se lua mai se vaitafe i Niu Saualese i le po anapō. Fai mai lipoti a le ABC o alii e toalua na malaga ane i se taavale na tifa ese ma le alatele ma tofu ai i le vaitafe lea i le itu i matua o Niu Saualese. Valaau ane ai leoleo i Ferry Hill i le itu i sisifo o le pitonuu o Lismore po o le ta o le 10 i le po anapō ina ua tofu le taavale lea i le vaega o i ai se alalaupapa pau ai i totonu o Richmond River. Fai mai e toatolu tagata sa i totonu o le taavale i le taimi na lavea ai, toalua o alii ma le tamaitai e toatasi, na mafai la ona agai ese mai le tamaitai i fafo ma le taavale ae le i lavea, peitai o alii e toalua lea e talitonuina o i laua ia ua maliliu, sa i ai pea i totonu o le taavale. Ua tapunia auala lalata atu i lea nofoaga a o faatino suesuega. Tala mulimuli ua tuuina mai se lapataiga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Niu Sauelese e faatatau i le misela ina ua asia e se tagata o lo o aafia i le misela nisi o nofoaga i le malae vaalele i Sini faapea foi le itu i sisifo o le Setete. O lea tagata fai mai faatoa foi mai mai le atu Asia, lea o lo o pepesi malosi ai le faamai lea i atunuu e pei o Thailand, Vietnam ma Indonesia. O le misela e mafai ona feaveai siama i le ea, aemaise pe afai e tale le tagata aafia. Ua fautuaina tagata na malaga faatasi mai ma le ua aafia i le faigamalaga a le Jetstar JQ62 mai Ho Chi Minh i le po le aso 28 o Mati i Sini, ma i latou uma na i ai nisi o nofoaga ua lisi ane i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia faia siaki pe le o aafia i le faamai. O le faamanatu a le Soifua Maloloina, o auga o le misela e aofia ai le fiva, tiga o mata, tafe o le isu se i tulou, ma le tale, sosoo ai ma le aafia i se mumu e sosolo i le tino ma mageso foi foliga. O lo o i ai foi le tui puipui mo le misela e pei ona faamanatu mai e le Soifua Maloloina. Ia o tala na a le Radio Samoa mo lenei aso Tofi, manuia galuega o feagai ai.